Hola niños, como aprendimos en el video anterior, podemos reescribir canciones sustituyendo palabras por otras que también rimen. Ahora mostraremos más ejemplos. Aquí está un fragmento de la canción Estaba la rana sentada. Estaba la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la rana se puso a cantar, vino la mosca y la hizo callar. Primero, identificaremos las palabras que también riman, que son cantar y callar. Ahora, la sustituiremos por otras que rimen igualmente. Cantar, la sustituiremos por bailar. Y callar, por parar. Nuestra canción quedaría así. Estaba la rana sentada cantando debajo del agua. Cuando la rana se puso a bailar, vino la mosca y la hizo parar. Seguro conoces esta. Pimpón es un muñeco, muy guapo y de cartón, se lava las manitas con agua y con jabón. Ahora sustituyamos. ¿Qué te parece si cartón lo sustituimos por madera y jabón por bañera? Las palabras cartón y jabón se pueden sustituir por cualquier otra que rime y tenga sentido. Veamos cómo quedó nuestra canción. Pimpón es un muñeco, muy guapo y de madera, se lava las manitas con agua y en bañera. Ahora veamos un último ejemplo. Don Melitón tenía tres gatos, Don Melitón tenía tres gatos y los hacía bailar en un plato. Por las noches les daba turrón, vivan los gatos de Don Melitón. Busquemos las rimas. Gatos, plato, turrón, Don Melitón. ¿Qué tal si sustituimos gatos por perro? Y plato por cerro. Y turrón por chicharrón. Veamos cómo quedó nuestra canción. Don Melitón tenía tres perros, Don Melitón tenía tres perros y los hacía bailar en un cerro. Por las noches les daba chicharrón, ¡vivan los perros de Don Melitón! No tomes lo que no es tuyo, si encuentras algo que no es tuyo, seguramente es de alguien más. Busca a su dueño y devuélvelo, o simplemente déjalo ahí. Si no es tuyo, es de alguien más. No tomes lo que no es tuyo.